Dakle, na kraju, 101-70, Crvena zvezda vodi 1-0 u ovoj polufinalnoj seriji, dok gledate ove najzanimljivije kadrove sa ovog susreta. Još jednom vam hvala na pažnji. Konstatacija da Mega i Partizan igraju meč odluke sutra od 20 časova, a Borac i Crvena zvezda u Čačku u isto vreme, ali će svoje meče odigrati u nedelju. Pozdravlja vas Milan Caković. Prijatno!